Eh, dari Bang Anies. Tapi angkat, Bu. Iyo, kalau itu nan tukang oyak tanyo kabake ambo, nyo satau ambo, inyo manggaleh di dia. Lai bakandaan lai ka buliah, dek Bang Anies sadang malam ko, lamo bana inyo di India, nan ka mudiak lalu po sajo. Onde lalu po sajo. Eh, di malam ko di manyo jo gajebo lalu po sajo. Yalah, umak ni sanak kasadonyo lah banyak pulo lagu iko. Yo, diputa lengkok baliang-baliang dari pandangaran samalam ko, nak rato pambagian diagiah patas, dari Putra Sinabung bakandak ka lagunyo Ratok Palembayan. Katih rang Salayo partamo kali tikam dek Abah Santan, sampaikan bana dek nan baduo ka gunjainyo. Iyo, Ratok Palembayan, tatumpang salam kabake mamak jo dunsanak kasadonyo, indak basibak jo basisia, indak bainggo jo babateh, dari Putra Sinabung. Dari Mak Patih, kateh lah santan ko baliak, saketek pasan kabake santan, mungkin lah pulang dari bengke tu ko, gai, rancak suaro Bapak. Ya, naiak lah pulang dari bengke. Mangko dek rancak kini suaro, oi dek Mak Patih, lai nyo datang. Titip pasan dari Mak Datuak Ulak. Oh, Mak Patiah, bantuak baumua 13 santan malam kini. Naiak ABG baliak. Alah diagiah dek Datuak Ulak, ka lai tibo. Kandiang batanggo lah tampek naiak dek denai pulo. Dari Dado Balang bapasan saketek ka bakeh santan. Tan, indak Datuak Ulak doh, Tan. Tapi tuka liriknyo saketek, laki den. Indak kayu. Laki denai, lah Datuak Ulak, oi dek di balang, dangakan kini. Iyo, Mak. Kalau taibo, nah, kan tanggal 7 di Sungai Aia, Mak, Mak. Lah sajak dulu mancari ganti, garam dandinyo, dima-dimanyo, dimanyo kini, lah nan sarioi. Dari Mak Datuak Ulak bapasan pulo saketek ka bakeh santan. Jan didanga bana Dado Balang dalam talinyo cemburu, Mak. Dima di balang, indak cemburu mancaliak tulang jo nan godang. Iyo, saketek pasan dari Dado Balang ka bakeh Datuak Ulak. Oh, Tuak Ulak, baa ndak ka cemburu den yo, sarancak ko, sakamik ko santan lah yo. Bapanjang lagi. Dek babangulah dangan malampu, larang denai mamakan tabu, tapi lah manih lah ka pucuaknyo. Acara saluan, Mak, samo Mustika. Dimanyo kini, onde kanduang ai. Salam baliak dari Umi, ya, Umi. Salam ka Umi Rosa. Partamo, salam-salam, nan kaduo, salam. Nan partamo, salam salamaik baguru samalam suntuak kabake umak jo dunsanak kasadonyo dari Dapuni. Nan kaduo, sato wak mampapanjang sakaki di lagu iko. Apo, Batak? Dari Bang Ali Boy, papanjang sanapu lai ka lagu iko, iyo naiak juo lah santan baliak di lagu iko. Iyo, dari Mak Zen baitu pulo, tetap urang Saruayo nak, urang Saruayo, urang Saruaso naiak di lagu iko, patah-patah lidah tukang oyak. Usah bamandiang, elok ka dalam, Sanda urang saruaso, dari Mak Patiah tikam pulo lah dek urang salayo, sanak pun di lagu iko, baa dek bantuak urang jago lalok. Memang iyo jago lalok Da Patiah. Diagiahkan Putra Sinapi, Kota Dela, laki nan kandiang, indak Indaklah denai bak jando iko, karang dan inyo, Datuak Layang. Dari Mak Datuak Rajo Ameh. Iyo, ado nan maragu dek awak malam kini ko, Mak, jadi sanak kasadonyo. Tibo dek urang saruaso tadi badendang, agak batingkah bunyi saluang. Tibo dek urang salayo, barasiah bunyi saluang, eh. Pasan dari Mak Datuak Rajo Ameh. Ni salamaik datang rombongan tigo sapatiak, samo barapek kito ka dalam. Mak Datuak Pucuk sarato Mak Harimau Damang, Bang Bonar mungkin ado di dalam. Iyo, samo barapek kito ka dalam. Salamaik datang. Urang salayo lah, iyo, banyak. Oh. Dari Mak Patiah. Sasudah urang salayo, beko tolong naiak pulo urang rumbio ko, lia ko ai. Kalau ambo caliak-caliak, ambo pandang-pandang samalam kini ko, mamak jo dunsanak kasadonyo yo, dari Mak Patiah. Iyo sadang puber lia ko nampaknyo, sabab ado baitu bersemi jerawatnyo. Ha. Dari Mak Datuak Layang, ucapan salam, salamaik bagurau, samalam suntuak kabake mamak jo dunsanak kasadonyo. Indak basibak jo basisih, indak bego jo babateh. Rato mandapek salam dari Mak Datuak Layang. Iyo, samo ka dalam kito duduak, rombongan Mak Datuak Layang sarato Mak Datuak Pucuk. Salamaik datang, Datuak Layang, tigo sanati, kanai pulo. Ha, dari Mak Zen. Kok baitu tadanga dek Mak Datuak Rajo Ameh, buliah nak samo rancak dendang jo saluang samalam ko tadanga dek awak basamo, eh. Ah, tolong geser duduak santan, pindah urang salayo ka sampiang ka saluang. Iyo, dari Mak Datuak Ulak bapasan pulo ka Dado Balang, ciek. Kalau dek Dado Balang, alo nan katuju malam tu, eh. Mamak Harimau Damang. Iyo, ado katuju dek Dado Balang ni, pasan dari Mak Datuak Ulak. Iyo, dari Mak Harimau Damang, rombongan tigo sapatiak ucapan salam. Salamaik bagurau samalam suntuak kabake mamak jo dunsanak kasadonyo. Indak basibak jo basisih, indak bego jo babateh. Samo mandapek salam dari tigo sapatiak. Iyo, dari Dajon Padang Mangge. Ah, sasuai waktu yo. Kok dapek iyo pindah urang salayo ka sampiang tukang saluang duduak, barulah suah gurau. Pak Wo. Iyo, tolong naiak ka iyo dulu, pasan dari Mak Patiah sabanta ko, sudah tu baliak. Kakak Rosa. Oi, dek Mak Patiah, lai kamari, oi, malam kini, kan lai datang. Mangko jawek kini barsemi, denda basobok rang Padang Panjang. Ragu den dinyo, di manyo kini, karang den dinyo, Datuak Pucuak nan tagak di lua. Kalau kami pandang-pandang samalam ko mamak jo dunsanak kasadonyo dari lua. Nan di ateh pentas malam kini ko batino jo kasadonyo. Kecuali tukang saluang Ayu si Anggun malam ko. Surang tukang saluang nan anggun malam ko. Bataguliang samo marapek kito ka dalam. Lainyo tibo, tigo sapati jo kawan-kawan. Ai lai tibo. Taisak tangih, latih naiak, namun nan lamo, pai tampak juo. Iyo, dari rombongan Tigo Sapatiak mambana ka bakeh santan sakali kuah, bapindah lah duduak jo urang salayo. Lah pindah duduak, oi nan bacaro, oi ko agaknyo. Dari Dapen Bungo Laus. Iyo. Ko iyo gak balain pulo gurau malam kini ko mah, yo. Tahan nan tajadi, yo. Pak Uwo Rambatan pulang, Pak Uwo Acin tibo, yo. Ha, kato bajawek ka nan basambuik dari Pak Uwo Acin. Iyo, ucapan salam, salamaik bagurau samalam suntuak ka bakeh mamak jo dunsanak kasadonyo dari Pak Uwo malam tu. Dari Tigo Sapatiak, Pak Uwo, Mak Datuak Pucuak, Mak Harimau Damam. Ya, 15 persen. Nego lah. Oh, nego lah. Lah pindah duduak, baitu bana, oi samalam. Baitu gadang, melanyo tangih. Ikan pamenan, bai di tangguangnyo. Karam dendinyo, dima-dimanyo, dimanyo kini, laut nan. Dari Dajon Padang Magek. Bapasan saketek ka bakeh Mak Patiah. Tolong apuih aia mato tukang saluang saketek. Naiak urang salayo sanaburi lai. Oh. Batanyo pulo ka Nupi. Tangguak sia nan utang gadang. Tangguak sia nan utang gadang. Kalau ikan Sutan Pamenan ko nyo tangguak. Kalau ikan Sutan Pamenan ko nan nyo tangguak. Ayo gadang. Ayo utang gadang tangguak. Lai nyo datang, lai nyo rami, pagirau tibo. Bialah judo, Pasajian. Romi. Jatah bagoro sabulan ko. Labian jo malam ko. Ah, labian jo malam ko, eh. Potong 15 persen.